Þegar kemur að aðgerðum varðandi loftslagsmálin, þá gegna sveitarfélögin lykilhlutverki. Þau þurfa að marka sér langtímastefnu varðandi það að draga úr jarðvegseyðingu, draga úr losun gróðurhúsalofttegunda, binda kolefni, eins og til dæmis með skógrækt, uppgræðslu og endurheimt votlendis. Í nýjum landgræðslulögum sem voru samþykkt í desember 2018 og í drögum að nýjum skógræktarlögum sem vonandi verða samþykkt fljótlega, þá kemur fram að við þessar stofnanir eigum að gera lands- og landshluta áætlun varðandi skógrækt og landgræðslu í nánu samstarfi við sveitarfélögin. Þetta starf fer að hefjast núna fljótlega og við hlökkum til að móta þessa stefnu með sveitarfélögum.